Namai aige wangchangme lei ze, wangchang makme lei ze bam gu lei, a puâ seuchang ze, chichang ze, zai naka i rang ze bambe, nangnui ngauchang seuchang bamme leine ne, kachâng pena hangge chi gai ra. Namdi, namdi ge, miki, mipui mipeu gabe bam ge tat kai dezaine, aram azatme, apui apeume ’ndaige la laube ze, peu rai lu lau, chi rai lu lau, nangnui mâ pie gai ra hang kuâ lamui lei, nangnui du teleu ra kuâ lamui lei. Nangnui runne bam bam ze, pelak lu lak tibe mai ne, kathai wang ze, peu wang ze bambe luage, penui lei ze, miramme ne nang zu azangpui du chi kau mei, azangpui du chi kau mei seube luage, anui kak kai ra ga. Chi mak leu zu du, eu chi lei ze, herat kai lu ze, teleu ge, teleu ge zu bambe. Zina chai keu dibe, tingkum sena teset pi wang dibe ge, anui Zeme lei ze, a gumbe chui ge, dawai ’ngkie lei, zai chi mak ching ze, chai aibe mai gene, ’nra ze chai gu de leibe mai ne, penui bam du chi patbe kau du kie lei. Chibe ziegene, namdi ge bam kuâ ze bamme dui, wangkachibe bam zai nang ne, leaderme dage ngua lu ze penui du zu chi a lau. Nang chi mak ching ne wang lu zu ’ndaige la laube ze rehei lu lau. Kelua kelua gene nang ki gene nang name zu hela langpat ku de lei za, ’ndaige pe mâ pie ramme la meibe rehei ra lau. Rehei lau, wang lau, anui tewchi lei mak lei kane, anui hereube luage pedam puan sam gu lei. Katemibe lu du mesuibe du, anui pedam puan sam ke lei seube ziegene, azatbe hangge apau sam kiebe du nei rang lei.